Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama dengan saya at FW Indonesia. Alhamdulillah pada hari ini saya berkesempatan membuat sebuah video kembali. Mohon maaf sebelumnya kepada para teman-teman yang selama ini saya agak vakum dalam tutorial trading forex. Sekarang ini saya akan memberikan sebuah share pengkajian saya mengenai technical BBMA O'Malley pada setup re-entry. Oke, jadi semoga video ini akan lebih memberikan kepemahaman kepada teman-teman sebab setup yang saya share pada video kali ini insya Allah lebih simple namun memang membutuhkan sebuah kesabaran, ya, membutuhkan ekstra sabar dalam menunggu sebuah setup re-entry dalam kaedah BBMA O'Malley. Oke, di sini sudah saya kasih tanda-tanda kawasan-kawasan re-entry. Teman-teman sudah belajar di mana kawasan-kawasan re-entry itu berada pada Malo ataupun Mahi, ya, MA5 low ataupun MA5 high. Jadi untuk setup buy kita akan re-entry buy pada kawasan 510 low. Berikut juga kita akan re-entry sell di kawasan MA510 high. Oke. Nah, di sini sudah saya kasih tanda-tanda di mana kawasan-kawasan re-entry buy, re-entry sell, re-entry buy. Ya, jadi saya merekomendasi kepada teman-teman karena kebiasaan saya juga pun lebih senang mencari kawasan-kawasan re-entry minimum pada kawasan re-entry daily. Selepas CS arah kuku ataupun selepas CS momentum. Oke, nah, jadi di sini saya akan terangkan sedikit. Di sini adalah kawasan re-entry selepas, kalau ini adalah selepas CS arah dan ini adalah selepas CS arah kuku, ya. Kemudian ini selepas CS arah kuku, re-entry buy, dan ini pun selepas CS arah kuku, re-entry sell. Ini pun selepas CS arah kuku, re-entry sell. Selepas momentum, re-entry sell. Selepas momentum, re-entry sell. Begitu juga dengan ini. Ini juga pun sama. CS arah kuku, re-entry buy. CS arah kuku, re-entry buy. CS momentum, re-entry buy. Macam tu. Ya. Nah, sekarang apa yang menjadi sebuah konfirmasi ataupun sebuah setup yang valid untuk kita memfollow re-entry tersebut pada time frame daily misalnya. Jadi bila mana market ataupun price datang di kawasan re-entry, maka yang pertama yang harus kita lakukan adalah bersabar menunggu di kawasan re-entry selepas signal. Ya, jadi misalnya daripada signal-signal ini, daripada CS arah kuku, CS arah, CS momentum, kita pastikan dia sampai di kawasan 510 high ataupun 510 low. Nah, sebagai contoh, misal kata di sini adalah re-entry, daily adalah re-entry. Jadi kita akan turun kepada time frame di bawahnya, yaitu H4. Apa yang kita nantikan di H4? Yang kita nantikan di H4, yang kita nak adalah MHV. Itu saja. MHV. Saya tekankan sekali lagi,
satu time frame di bawah time frame re-entry yang wajib kita tunggu adalah MHV. Dan teman-teman sudah pada tahu bahwasanya MHV itu adalah CS ataupun candle yang tak berjaya melepasi close body candle-nya ya. Close body candle-nya tak berjaya melepasi EMA 510 high ataupun EMA 510 low. Jika MHV sell, maka kita menunggu kepastian close candle, body close tak melepasi 510 high. Bila mana MHV buy, maka kita menunggu close candle, body candle close tak melepasi 510 low di time frame, satu time frame di bawah re-entry. Oke, sekarang kita akan pergi ke satu time frame di bawah re-entry, yaitu expo. Di H4 ya, dari contoh yang pertama dulu ya, di sini di H4 kita menunggu kawasan-kawasan MHV ya. Jadi di kawasan sini ya, selepas daripada CS arah candle sideway, lepas sideway kemudian dia reject EMA 50 ni, dia masih keluar daripada EMA 5. Jadi kita tak nak entry sini. Walaupun selepas close candle, next candle adalah momentum. Ya, kita tak ambil setup ni sebab dia sudah melajak naik menjadi sebuah momentum. Lepas tu dia turun, ya. Keadaannya adalah sebuah CS arah kukuh sell dan dia masih melepasi EMA 510 low. Jadi kita tak nak entry sini. Nah, lepas daripada tu semua candle berkeadaan sideway. Lepas sideway dia membuat sebuah CS arah buy. Lepas tu dia turun. Lepas dia turun, dia close di dalam di luar EMA 510 low. Jadi kita masih belum entry di sini. Lepas tu BB keadaan mendatar, kemudian EMA 5 keluar menandakan sebuah ekstrim, dan disinilah tanda-tanda sudah mulainya candle masuk ke dalam 510 low. Ya, inilah MHV. Ya, jadi disinilah MHV yang kukuh ataupun yang valid. Ya, di mana di sini ada ekstrim dan EMA 5 berada candle berada di dalam EMA 510, dia tak melepasi. Okey, di sini kita kasih tanda MHV. Jadi inilah kawasan re-entry yang valid. Ya, jadi yang ini tak kita jadikan sebuah recommended untuk kita follow re-entry daily. Lepas tu di sini ya, perhatikan teman-teman, di sini candle masih berjaya keluar daripada 510, candle masih berjaya keluar daripada 50. Namun selepas tu sideway tak ada candle yang melepasi. Okey. Nah, di sini kita boleh juga untuk membuat sebuah marking zone MHV. Okey. Di sini kita membuat sebuah marking zone MHV. Berikut juga dengan ni, di sini pun sama, ya.
Selepas momentum, dia melakukan sebuah kenaikan, namun selepas kenaikan dia sideways, bermain di dalam sini, dan tak ada satupun candle yang keluar daripada EMA 510 high. Okey. Sampai sini kita akan marking zone. Kemudian yang di sini pun sama. Di sini pun candle masih membuat CS momentum, re-entry, masih momentum, re-entry, kemudian selepas tu tak ada lagi candle yang keluar dari 510 high. Jadi di sinilah kita akan marking zone. Ya. Di sini pun sama. Di sini candle masih keluar. Lepas tu dia bagi re-entry, masih juga keluar dari kawasan EMA 510 high. Lepas tu dia turun bagi re-entry. Selepas re-entry tak ada lagi sembarang candle yang keluar melepasi 510 high. Maka di sini kita akan marking zone MHV. Okey. Jadi di sini pun sama. Di sini pun candle membuat sebuah CS momentum dan dia masih keluar daripada MA5. Kemudian dia re-entry. Lepas re-entry dia tak berjaya keluar dari 510 high. Okey. Next. Di sini pun sama. Ya. Di sini pun sama. Ini adalah kawasan re-entry daily, namun kawasan re-entry daily ini masih adanya kekuatan. Maksudnya masih adanya candle keluar daripada 510 low. Lepas tu dia tak ada lagi sembarang keluar. Okey. Jadi di sini bisa kita marking. Okey. Dan di sini pun lepas dia membuat CS arah kuku buy, dia turun, candle masih keluar. Lepas keluar, dia masuk lagi ke dalam. Di sini masih boleh kita marking untuk kita jadikan dia sebuah MHV. Dan the next step, ya. Di sini candle masih keluar, lepas tu dia buat CS arah kuku. Lepas CS arah kuku, dia turun membuat re-entry, namun sampai di kawasan re-entry ternyata candle masih berjaya keluar EMA 510, and then wait and see. Saat itu disinilah candle mulai tak berjaya melakukan kekuatannya untuk menerobos 510 low. Maka di kawasan sinilah kita akan marking MHV. Okey. Ya, jadi di kawasan sini ya kita marking MHV. Berikut juga dengan ini sama, ini candle masih ada kekuatan, dia masih keluar daripada 510 low. Lepas tu dia tak bagi yang namanya kekuatan untuk melakukan sebuah CS arah ataupun momentum, ataupun dia tak berjaya melepasi 510 low. Maka di sini boleh kita menjadikan dia sebagai zone MHV. Okey. Jadi macam tu. Ya. Jadi kita tahu bahwasannya di kawasan-kawasan re-entry tersebut kita akan menantikan sebuah MHV. Jadi kita sudah marking semua zone-zone MHV pada kawasan re-entry. Setelah kita dapatkan zone tersebut, maka barulah kita pergi ke time frame 3. Ya. Jadi time frame 1 ataupun time frame re-entry. Time frame 2 kita menunggu memastikan betul-betul kawasan tersebut sudah
sudah membuat sebuah lemahnya kekuatan ataupun market hilang value. Lepas kita dapati market hilang value pada time frame 2, maka kita baru boleh turun kepada time frame X1 ataupun time frame 3. Ya. Jadi di time frame 3 ni kita menantikan sebuah CS arah kuku yang sesuai dengan re-entry pada time frame 1. Kalau time frame 1 re-entry buy, maka kita akan menunggu CS arah kuku buy. Jika dia adalah re-entry sell, maka kita akan menunggu CS arah kuku sell. Okey. Nah, di zone yang saya marking di kawasan MHV, di time frame 3 kita menantikan sebuah CS arah kuku buy. Di sinilah kita akan entry buy. Ya. Jadi kita mendapati sebuah CS arah kuku ya di sini. Maka ini adalah sebuah confirm kita, di mana kita boleh masuk langsung instant order buy di sini. Selepas adanya candle close, body close melepasi 5-10 high dan middle BB, maka kita boleh langsung instant order buy di sini dengan stop loss itu kita berada di price terendah sini. Ya. Jadi kita akan stop loss di kawasan ini. Kita entry di sini. Jadi kita entry di sini. Entry buy di sini dan stop loss kita di sini. Ya, jadi inilah kawasan MHV di H4 ya, dan inilah sebuah confirm di time frame 3 yaitu CS arah kuku. Maka kita boleh instant order di sini. Buy. Nah, kemudian next selanjutnya adalah sama, di sini pun sama. Ini adalah MHV. Ya, di sini adalah MHV. Kemudian lepas MHV adanya CS arah kuku buy. Ya, candle berjaya break MA5 high dan middle BB. Maka di sini boleh kita instant order buy selepas CS close berjaya break EMA 5-10 dan middle BB, dan kita akan stop loss beberapa pip di harga paling rendah semasa saat itu. Ya, jadi kita akan memberikan sebuah stop loss. Harga terendah adalah di kawasan ini. Ya, harga terendah di kawasan ini. Maka kita akan memberikan beberapa pip di bawah harga paling terendah itu di kawasan kurang lebih di kawasan sini. Ya, di kawasan sini. Oke, next step. Oke. Ini adalah kawasan MHV. Ya. Kawasan MHV. Nah, lepas kita mendapati sebuah CS arah kuku ini, CS arah kuku nih, ya, CS arah kuku sell, boleh kita langsung instant order di sini.
dan stop loss kita berada di kawasan price paling tertinggi di kawasan sini. Oke. Nah, selanjutnya sama ya. Selanjutnya ini kita menantikan sebuah CS arah kuku sell di sini. Ya, CS arah kuku sell di kawasan ini. Maka kita boleh langsung instant order sell di kawasan sini. Dan stop loss kita berada di price tertinggi semasa itu. Boleh di sini ataupun juga boleh kepada line ini. Oke. Kemudian sama di sini juga pun zona MHV di time frame 2 ataupun H4, maka di sini kita menunggu sebuah CS arah kuku. Ini dia, ya, CS arah kuku. Dan stop loss kita berada boleh di kawasan sini ataupun di kawasan sini. Ya, terpulang kepada teman-teman. Yang terpenting adalah money management teman-teman terhadap range tersebut. Ya, jadi bisa dilihat untuk SL berapa pipsnya, tergantung daripada harga tertinggi atau terendah semasa. Nah, disitulah kita baru boleh menghitung lot berapa yang harus kita gunakan di sini dengan risk reward kita tuh. Oke. Lepas itu sama, di sini pun sama. Ini adalah MHV di time frame 2. Maka kita akan menunggu sebuah CS arah kuku. Ya, lepas ada CS arah kuku di sini, maka kita akan entry sell di sini. Kita entry sell sini, lepas itu kita stop loss di kawasan sini. Ini pun sama. Ya, ini pun sama. Di sini adalah konfirmasi sebuah CS arah kuku. Maka kita akan melakukan entry sell selepas body candle close berjaya melepasi 510 middle BB. Ya, jadi di sini kita boleh entry sell dengan stop loss berada di kawasan price terendah semasa sini. Lepas itu, di sini pun ada MHV di kawasan time frame 2 dan selepas MHV ada candle di sini yang berjaya break 510 high dengan di atas middle BB. Maka ini adalah CS arah kuku buy. Maka kita boleh instant order sini lagi. Dan kita boleh naikkan stop loss kita kepada harga terendah semasa itu di kawasan sini. Atau kita tetap melakukan sebuah risiko di kawasan sini. Oke. Ini pun sama, ya. Di dalam kawasan sini adalah MHV-nya MHV-nya time frame 2 H4, adanya sebuah CS arah kuku di sini, maka di sini kita boleh melakukan sebuah entry, memfollow re-entry.
Ya, di sini. Lepas itu SL kita nih agak lumayan, jadi dihitung daripada risk dan teman-teman lot size berapa yang semestinya digunakan dengan range risk yang cukup lebar macam ni. Ya. Lepas tu dia satu way, dia ada confirm lagi CS arah kuku buy. Di sini juga teman-teman masih boleh melakukan sebuah tambahan entry dengan risk sama, boleh di sini ataupun mengurangi risk di sini. Harga terendah semasa itu. Okey. Lepas tu contoh yang lain. Ya, contoh yang lain, MHV terletak pada kawasan ni. Ya, pada kawasan ni adalah MHV. Maka kita menunggu MHV di time frame 2, maksud saya di H4, maka kita menunggu CS keluar MA510 high dan middle BD. Maka di sini kita instant order. Okey. Dan SL kita selalunya di bawah price terendah atau tertinggi semasa itu. Okey. Masih ada lagi tak? Saya rasa cukup seperti itu. Ya. Jadi macam itulah kita memvalidkan kawasan re-entry dengan menggunakan multi time frame terhadap teknikal BBMA O'Malley. Mungkin itu je yang bisa saya share pada video kali ini. Jadi pastikan teman-teman backtest apa yang saya share pada video kali ini. Semoga bisa memberikan sebuah tambahan kemahiran dan boleh memberikan profit konsisten kepada teman-teman dengan menggunakan kaedah dalam pengkajian yang saya kaji ini. Ya. Jadi silakan di backtest, dipelajari apa-apa yang saya share pada video ini. Semoga sekali lagi saya ucapkan semoga bermanfaat dan bisa memberikan tambahan kemahiran kepada teman-teman. Ya, jadi tadi kita sudah melakukan sebuah analisis, sebuah kajian di mana kawasan re-entry itu valid atau tak valid. Maka disinilah kita akan mendapati risk reward yang cukup lumayan. Ya, di sini kita melakukan sebuah entry pertama dan sini entry kedua. Ya, risk reward kita lumayan teman-teman. Bisa 1:2, 1:1 minimum jika kita menantikan sebuah re-entry pada daily. Jadi di sini kita entry dengan risk ya memang untuk gold lumayan ya. Jadi dengan risk 1.400 poin ya, 1.500 poin, tapi reward yang kita dapati ya sampai sinilah, tak ada lagi momentum di sini expo. Kita mendapati 5.000 poin. Ya. Kemudian di sini pun sama. Di sini kita instant order sini. Kemudian kita dapati 1.700 dan kita mendapati reward hampir 6.700. Nah, kemudian di sini pun sama, kita di sini dengan risk reward ya hampir 1.900. Di sini kita mendapati lebih daripada 8.000. Ya. Jadi ini sangat-sangat bagus untuk risk dan reward. Di gold dengan lot size 0,01 aja, kita dengan satu entry aja itu insya Allah akan memberikan profit yang lumayan. Dengan kita
melakukan sebuah kajian macam ni. Ya, di sini bisa teman-teman lihat, dari sini kita SL sampai kepada sini, dari sini kita entry SL sampai kepada sini, dari sini kita entry SL sini dapat reward sampai sini, dari sini kita entry dapat reward sampai sini. Bisa teman-teman lihat dan teman-teman kajilah ulang di mana-mana pun pair ya. Saya share gold karena memang saya lebih senang trading pada gold. Ya, ini pun sama teman-teman. Di sini rewardnya sampai sini. Di sini risknya, entry sini, rewardnya sampai sini. Oke. Sekali lagi semoga bermanfaat dan bisa membantu kepada teman-teman semua. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.